Ma petite Louise. Avant-hier soir, dans l'encre bleue de la nuit, je parcourais sur la terre les signes de croix de l'au-delà. C'était l'éparpillement macabre du cimetière sans couverture, sans croix, abandonné des hommes, les gisements épars des cadavres innombrables, sans sépulture. Le charnier à nu, dans le groupillement des vers et dans les pluies d'obus qui continuaient. Plus d'1 millier de cadavres se tordaient là, déchiquetés, charriés les uns sur les autres. Je traînais de la nuit vers les lignes, mon fardeau de pièces sur le dos. Je défaillis. Sympathisant dans le rictus suprême, dans l'accolade des nudités violées, confondues, mêlées. Sur cette plaine de folie hantée, dans ce gouffre traversé de rafales vociférantes. L'allemand et le français, pourrissant l'un dans l'autre, sans espoir d'être ensevelis, jamais par des mains fraternelles ou pieuses. Aller les recueillir, c'est ajouter son cadavre dans cette fosse toujours béante, car insatiable est la guerre. Chaque nuit, nous longeons cette géhenne pétrifiée, où s'agitent les spectres, le cœur chaviré, nous bouchons le nez, les lèvres crispées. Oh ma Louise, je devrais te parler d'amour et je te parle de ça. Mais le comble, c'est que nous mangeons au retour, après minuit, le seul repas par 24 heures avec la bouche encore pleine des cadavres. Nous mangeons à l'aveuglette, sans même un moignon de lumière. Ah, ça ne coule guère et c'est froid. Figé. Pas tentant. Émile. Louise. Comment décrire? Quel mot prendre? Tout à l'heure, nous avons traversé Meaux, encore figé dans l'immobilité et le silence. Meaux avec ses bateaux lavoir coulés dans la Marne et son pont détruit. Puis nous avons pris la route de Soissons et gravi la côte qui nous élevait sur le plateau du Nord. Et alors, subitement, comme si un rideau de théâtre s'était levé devant nous, le champ de bataille nous est apparu dans toute son horreur. Des cadavres allemands ici, sur le bord de la route, là, dans les ravins et les champs. Des cadavres noirâtres, verdâtres, décomposés, autour desquels, sous le soleil de septembre, bourdonnent des essaims de mouches. Des cadavres d'hommes qui ont gardé des poses étranges, les genoux pliés en l'air, ou le bras appuyé au talus de la tranchée. Des cadavres de chevaux, plus douloureux encore que des cadavres d'hommes, avec des entrailles répandues sur le sol. Des cadavres qu'on recouvre de chaux ou de paille, de terre ou de sable, et qu'on calcine ou qu'on enterre. Une odeur effroyable, une odeur de charnier, monte de toute cette pourriture. Elle nous prend à la gorge, et pendant 4 heures, elle ne nous abandonnera pas. Au moment où je trace ces lignes, je la sens encore éparse autour de moi, qui me fait chavirer le cœur. En vain, le vent soufflant en rafale sur la plaine s'efforçait-il de balayer tout cela? Il arrivait à chasser les tourbillons de fumée qui s'élevaient de tous les états brûlants. Mais il n'arrivait pas à chasser l'odeur de la mort. Champ de bataille, ai-je dit plus haut? Non, pas champ de bataille, mais champ de carnage. Car les cadavres, ce n'est rien. En ce moment, j'ai déjà oublié leurs centaines de figures grimaçantes et leur attitude contorsionnée. Mais ce que je n'oublierai jamais, c'est la ruine des choses. C'est le saccage abominable des chaumières. C'est le pillage des maisons. Émile. Ma chère Louise, avant de partir faire mon devoir envers notre pays, il est de mon devoir de te faire quelques recommandations, car je ne sais pas si je reviendrai. En lisant cette lettre, bien entendu, je n'y serai plus, puisqu'il est stipulé qu'il ne faut pas ouvrir la lettre qu'après ma mort.
Tu trouveras dans le coffre-fort 4 lettres que tu remettras à qui de droit. Tu trouveras un papier timbré de mon actif et de mon passif, où il est bien stipulé que tu es avec nos chers enfants les seuls héritiers du peu, malheureusement, qu'il reste de nous. Bien sûr, ma chère, je sais que je te laisse dans la misère car tout cela représente beaucoup et en réalité ne représente rien. Je te laisse un gros fardeau que d'élever 4 petits orphelins que pourtant j'aurais voulu les voir heureux, car tu sais que je n'ai jamais rien fait que pour moi. J'ai toujours pensé te rendre heureuse, ainsi que nos chers petits. J'ai tout fait pour cela. Et pour finir, je n'ai pas réussi ce que j'ai voulu. Je te remercie pour les quelques années de bonheur que tu m'as donné depuis notre mariage, hélas trop court. Et je te prie d'avoir du courage, beaucoup de courage, pour élever nos petits chérubins, en leur inspirant l'honnêteté et la loyauté. Ah!